Señor Kamperveen, bo prome reaccion abo ta trata un OB riba e situacion di Rijkswet. Bo perspectiva prome cu drenta reunion? Bon, mi perspectiva ta si mi mester bay back na e reunionnan cu nos ta tin caba como Parlamento di men presa bin kinana. Nos como Plataforma Raiz di e tempo e tempo ey caba nos a bisa eigenlijk nos no ke e raft no pa nos por distingui dos cos anke raft of Rijkswet e ta mesun cos, it's what in the name. Pero loke si mi por bisa ta cu nos di Raiz e tempo ey nos a bisa tende ki gobierno bay sigui rondhandel pa purba saca de lo mehor si mester bin un Rijkswet me de lo mehor ke men. Awor ke a yega na un momento ku mi ta kere ya Hulanda a pone pia abou ku e mester tin un Rijkswet. Un banda nos por bisa ya, i mi ta bisa di mi parti anto, mi ta kere por ta ora nos bisa Rijkswet nos bai papia di perde outonomia of esaki pero ami no ta kere den esei, ami ta kere nos mester pensa riba nos pueblo, riba e komunidat pa nos por sali mas miho di dje pasobra Si nos bai paga 6,9% na interes y awor cu nos bai ke bai baha na 5,1 ya caba bo tin mas placa cu bo ta suppose investir invester den e pueblo, inverti den e pueblo. Anto mi ta kere ya nos tin cu busca e miho pa e pueblo. Dus p'e parti aki mi por bisa di parti anto di Raiz anto ya nos di cuminsamento caba nos ta bisa eigenlijk nos no ta kier raft pasobra e ta tuma misa den contra di ban bisa loke parlamento Loke Parlamento su trabou ta. Pero den e kaso aki si e ta bai ta fleksibel unda tin un Rijkswet i Parlamento tambe por aportá na e parti loke ta trata di e Rijkswet aki. I awe mainta tambe nos ta bai tin e parti di e reunion OB unda nos por bai trese nos part nos puntonan dilanti ku ta hopi importante tambe. Satisfecho? Bon, ami si. Ami si mi ta kere komo ku pasobra ta yega un momento bo mester kuminsá pensa na kiko ta mihó pa pais Aruba i no ban bisa pa pa nos sigui Si pa nos no por sigui, kon ta bisa? Nos no mester sigui bringa e mama ku eigenlijk ta tei pa nos durante un pandemia i tei ketu bai pa nos, pero ya tin bia nan ta eksisia ku nan kuminsá wòrdu kambia i wak otro banda mi ta wak ku e ta bon pasobra e ta bai tin un tiki kontrol tambe pa e gobièrnunan ku bai bin awoki. Dus ami anto ta mi ta ok kuné. Sí, no, esei mi ta ta bezig awor ta wak e rueda di prensa tambe di Minister President hunto ku Minister Wever, Minister Arends i Minister Maduro, unda ku por a sigui ku ta a yega na un akuerdo, un bestuurlijk akkoord, unda ku lo bai traha riba un Rijkswet nobo, unda ku lo hasi un intrekking dje raft. Algo cu eigenlijk semper Parlamento a bisa cu tur dos ta fout y awor nos ta haya nos razon tambe y unda cu semper nos a mustra cu argumentonan cu esey no ta trata di un consensus rijkswet pero ta ta un gedwongen consensus. Ke men dus esey awor ta den cla y naturalmente bo ta wak tambe den un di e prospectonan nan ta firma awor y e deal tambe ta baha di 6,9 si mi no ta erra na 5,1 y una bes cu e rijkswet aki ta cla Aruba ta e 3,4 y e posibilidad tambe pa por financia bo lenenan interes abou cu ta rond di 3% cu lo ta un beneficio pa Aruba mes. Esaki ta nifica pa e organo mas alto cu bo ta lidera? No, pa nos e ta un, pa mi sigur, mi ta papia pa mi, papia otran, pero ami ta haya esaki ta ta un lucha grandi, nos a hib'é durante diferente IPCOnan, m'a trece esaki den plataformanan y semper m'a papia tambe di un manera cu nos por yega na otro den Reino. Paso mi ta bita honesto ku hende, e parti di consensus Rijkswet no lo kaba, ta algo un fenomeno ku lo sigui bin, pero e mester wòrdu apliká manera debe ser tambe, unda ku tur banda mester tin na mesa, sinta ku otro, no un banda so ta pone ku otro, i mi ta kere e ta un muestra tambe ku nos ta madurando den Reino, ku nos a yega na un akuerdo asina, i e ta un muestra tambe di un gobièrnu i un parlamento trahando serio na bienestar di un pueblo. Pasobra bo ta wak e ora ku bo tin bon resultado, awor bo ta yega na un bon deal ku Hulanda. Nos no mester miedu ku Parlamento i su funshonamentu ta bai ta bai ta bai ta bai midi den e kaso aki. No, al kontrario, den un un consensus Rijkswet, Parlamento un ròl hopi mas importante pasobra e tin zeggenschap importante, hopi mas adelantá den dje kompará ku bo ta yega benta un Rijkswet riba hende. Ke men, al kontrario mi ta haya den e focus aki, i esei ta ta parti di mi scriptie tambe, unda ku eigenlijk e ròl di Parlamento ta ser mas respetá den un consensus Rijkswet ku un gewone Rijkswet unda ku ta bin eenzijdig. Ke men, Al kontrario, mi ta kere parlamento di tempran tin mas inzege den esaki, unda ku por bin kambionan tambe.